or like say bafethu namhlanje siphinda shine we. So ke bafethu namhlanje soshaya skincare la we. Yeah, we're going to be using Garnier Pure Active 3-in-1 charcoal. Except bafethu le way ingaba iwash, scrub ne mask. Hayi bafethu ibaliwe le way ne texture yayo bafethu soft, silky and grand ebusweni. Okay ke bafethu ndifakile ke face mask bafethu. Now we just need to wait 5 minutes la we. Ndaphola ke bafethu 5 minutes bafethu ndaqonda ba hayi sekhamla nohlamba le week bafethu. Hayi ke nayihlamba la we. Ngoku ixesha yalena bafethu. Lena bafethu iGarnier Pure Active Anti-Blemish Serum. Uyayifaka le way upress apha phezulu. Then izawutsala le way le serum. Then ka bafethu uzafaka i-drops nje ebusweni mhlawumbe 3 or 4. Xa ugqibile nalo way uzawuraba bafethu uraba ingene la we. So ke bafethu ngosigqibile neserum ensafaka le way ngoku. Ihlonge bafethu elegant le way. Elegant la way le way. Yo, ay soft. Le endifaka yiGarnier Pure Active Daily Mattifying Eye Cream. Ndiqibile le way. Yanibona mos kusenda glow la way.